Hello. Nikho pha, sei nikho pha. Ni, mu, pha. Please. Okay. We make video, okay, yes. Okay. Yeah, there you go, take this, okay? Khatvei vei le ti lunghang jeh a kanaopa hi. Ana hethem u tin, tuni a hi na. You okay? Yes, yes, yeah. Don't hit yourself. Okay, now okay, right? Yes. No, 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 no. Okay. Tuni a hi na, ka umna thah hi thu hi kan sei ding tan. Amasa kasei bana chu hile, kana umna lui te in a chu, October lha a kapotdoh hin na. Ating le, hiche lai a thah a kahung kile na hi ahile, November date 4 a chu kahung kipat na, ni, ipi ti, 2023 chu kum lhun lang chu ahi na. November date 5 a chu lai hi kale lhun na, kapupa in airport na eihung pui ahi na. Hiche a chu ahin, hiche a kipat a chun kasei leng chomkhat khat. Kahung pet lhon a jong chu kasei ahin kapupa koma hi, ipi hou nahi uvam, nopmo sa hin thu khat kadoh nom e kati a le, ipi ham atin tin. Ipi Pathen nahou u ham kati ahile, ipi ti ham atin tin, ima ti poi e, amo a, amasa a kaumna nu jong toh chun hiti chu kana kidong to hon in na, kati chu, chujeh a chu kapupa hin, akhoh poi e le atin tin, kei Hindu kahi in, napinu na kamemnu chu, Buddhist ahi ati chu. Hiche chu ahile, o, kipa um e kati a chu. Amasa a jong chun, kapi aluinu toh chun kana kihouvin, hou langa kisuboi to pi, po, pi, po te tin kana kihou hon e kati a le, henge, henge kahethem e ati na. Chuche chu, in kahung lhun a hi, kapinu gamchom ana potdoh ahin, kakhel ding nu chu um nalai na. Hiche mama a chu kaga lhun ahile, kanaopa toh hin, apa toh, Munkim chu na, ana um uva. Ale kalhun lhun a chu kei kakisil a, kakichol a na ka imut in tin Munkim chun an ho eihonpi uva. Ama chu, an kaneh chai uva chu che paipai ta chu, jan khat jong um man louva. Tia chu keiho sese ka um u. Ale Gelsanga bon kanaopa chu, Gelsanga bon kanaopa hi, ipi ti sei dam, eivet da lou ei na, ka um pat, kalhun pat pat na hi vanga chu, eingai pai ti dam khat na, lungmong chu cha chu, kapupa hin asei in tin kapinu koma hi, apha nai e, ya siong apha e, ati a le kapinu chu lungmong chu kipa um e, ati tin na. Tia chu kahung um uva, abana kapinu hi nili jou hoa hi hung lhung ei chu. Hitia chu kahung kipat pat uva hin, kana umnau masa chu hila Fanvil na. Hi in tin, tua hi kakichon u hitai. Tia chu kahung kimangcha uvin, kanaopa chu, jingkah in noiya kaga thah ji, tuition jong laiya chu, in kom hoa chu kaga thah tho ji ahin na. Phat chomkhat jouva bou tua, student care laiya khu an chon hon ahin, tilouva le tuition alah tho ji ahin. Kanaopa hi apatna langa kasei banga chu na, asin asin hah tho jing ahin. Kichat jong ana um a um jing. Amel jong hi tua hi ti hi a, che a chu chapang thet chu. Kum khat kum ni kah hi vanga na. Achapang na, chapang jing chu chulai phat na chu. Iti sei da, mi, ama hina, iti chu ba, tia mi um ho hina, angol ti di ma jing chu. Sin lou ding chu hetsa ahin. Achamchama lunghang thei louva le, ahamdoh, adei banga thu asei theilou tengle, alungdei aseilou tengle chun lunghang ding chu hesa chu na, eiho jong kilunghang jin. Hichu chu ahin, sin nop lou ding chu hesa hin, ahivanga, ahin ahi mipha na. Mipha ahin, hijeh a chu hung kikisin jou jou ahibouvin. Kasei banga chu kichat um tahtah a jong umdoh, aumdoh na kom jong chu um ji ahin, ahivanga chu apenpi ahin, abol hiti, ti ho ima chu um deh lou na, hitia chu ahin, Pathen lungsetna kanao jong kahung kisin sin uvin, atahsa jong hung khan a hung khang jing ahin. Avon jong hi ama hi, eiho te chu von hi ol ol a khat khat tia chu aneo a le ti chu thu ji chu ama hi, abon bon a hut khat a kakhel jiu hi, avon hi tua hi, athum vei chan a tia kakhel nau jong hi. Ahin, kapinu hi atoh dan jong nei hin dong jiuvin na. Kapinu hin ahile SP Group a company a amaho, office a kai, office kai natoh ji ahin. Kapupa hi ahile chef na tua an hon langa khu restaurant a atoh ahin. Kanaopa hi ti chu hita a, kei hile avesui kahi maimai jin ne. Hitia chu kahung kimang uvin Pathen jal a mi phate mong mong ahiuvin kapite, kapute, masang banga chu ei control jong hitalou, kadei dei a kachai na tu chunga vang hi nom kasah dan dan chu. Ale kalhun pan til ho dunga jong chu kapi le kanaopa hi apotdoh ji teng jongle kadei chan chan ka imut ji chu, kapupa chu che gei ji hi a, achamcham a ana thou va, neh ding ana kisem thou a, ama ana pot ji chu, kei kathou a, tia chu kachamcham a na, independent tah a, freedom tah a hinkho kaman hin lai ahi. Kakipah in Pathen kathangvah in, amasanga Pathen in kataona, kagentheina, kalhilona te ho ti dima hi na, Pathen in donlouvin eikoipeh ahin, hijal a chu hitia hi mi ngailu thim te, ahilouva le lungthim se te hilouva na, lungthim phate insunga kalhung thei in, Pathen in eipuilut ahibouve tia kakilah jing ahin, kageldoh, hiche ho seh le chun kakipah ji dan chu ateng le, hiche lai hoa chu kapi aluinu chun number ki delete peh u te ati chu, ale lai kahung le lhun pai a hi ka umchan ho, ka status ho chu avet pai pai, avet pai pai jing ji chu nung kasah dan le kakimanchah dan ho chu amu ji. Ale, itia Mother's Day ni ham khat hoa jong chu ka wish nalai. Lai kapinu jong hi kanaopa, ajeh chu kagel a ahile na midang in anu ho a wish ding, aman amu kha lou ding chu kagel peh ahile kalungset, chujeh a chu, Mother's Day dinga jong hi kanaopa kapui a, mall a kache hon a na, kei sum a, pahcha kachoh chu, pahcha toh dol khat na, dol khat um intin. Hichu chu kachoh a, kanaopa hi kagotsah chu, kapinu natong a che a hung lhun a hi. Pahcha toh dol chu, Mother's Day a dinga chu kakoi hon na, hichu chu dol chunga chu Happy Mother's Day kijih chu. Hichu kapinu jan hung lhun a hi surprise kabolpeh na, kanaopa hi, hichu chu dol chu kapeh sen tin. Happy Mother's Day, Mama, katisah a na, thil chu kapehsah chu. Hichu kei jong ka feel chu na, koima in, kanaopa chun ageldoh talou ding chu ahinkho lhung kei a na, ti chu ageldoh lou ding, ateng le chadang anei hon lou ding jeh a chu na. Hichu chu kaga gelpeh a, midang in amu ding ho khu kagelpeh chu, acha chu ken pahcha chu kapeh a, kanaopan dol chu apeh ahi. Hitia chu kakhan ahin, kapi aluinu jong chu ka wish thotho in na, teng le, Diwali ho hung hi a jong chu Happy Diwali kati in teng, amaho in ko jong chu na, status a koi uvin teng kaga wish chu. Ajou langa kipan a chama chun ei block hita maithei na, ka status ho chu ama in a ka um ta chun atekah a ji hi maithei na. Ama chama chu eina block ngen teng. Hitia chu ahin, kapinu jong hin asei chu. Ajeh chu lai hi agent kaman talou ahin na, agent kaman talou a, ka agent pa jong chu eihin hou chu, lha thum jou ho a chu, ama ja, ama kadon talou a, kana che ta chu, ajeh chu agent pa jong chun eina boipi nom lou hi a na, hiti asei hi a. Ka umna luinu chun ei complain plain jing, ahile, agent pa in chun ima jouse hesoh kei chu. Abanga achaina kei a hi, ken ima kasei lou vin tin, in housetna chu kei hin thu khat kasei got na ahile, kalunggel kasei got le, ima hin sei hih in ati phat na chu kalaina behseh jing in tin, okay, kati in tin cha chu ka block nga na, ka agent pa jong kadon talou, ka agent pa kakiboipi sah talou, kachama chu kana chedoh tan. Ahivanga chu, in le hou thotho hin, WhatsApp a ka block phat na chu FB langa ihung hou vin tin, Manipur piti tam i na phat phat hinam tia khu in hin hou chu, ahivanga chu kahou talou, kana lungnat behseh jeh a chu kahou talou ahin, kapinu laiya, kapinu koma hi kasei. Ahile lai kahung lhun ho a jong chu na, in hou chu, piti friend request ho, friend request in thot lou lai hi, cha chu ihin hou be hi. Direct nga na, inbox a kapinu koma kasei, ihin hou ve kati a le, hou hih in, Amaho khun sum amuna diu ahile atia kho, tabang bang chu ahin, hou jong houpi da jing tan eiti in tin chu chuna chu na. Henge katia kapinu thu jong chu kala na, kahoupi talou ahin. Tia chu kahung kimangcha cha uvin, kapinu jong hin ti ho, kapinu hi mi kamtam hilou, athip a, thip thu jong amo seilou ahin. Ajipa toh jong kimo houlou, achapa toh jong kimo houlou, mi thip mong mong ahin na. Kapupa hi ahi kit le, ama hi chu jing, akam a kamtam ti ho kho hi kit in tin na. Kanaopa la pao thei kit lou na. Keiho insung chu ti chu kahi jeh, kei chu la kadei bang bang a kakipao kit ji lou na, koima kakihou deh du kit lou. Kaha hou pen chu kanaopa hi a, ahivang ama pao thei kit lou. Tuni hi alung kisuh lou hi, ana hethem uvin. Kichem jong kichem talou. Smile. Adei. Khat hi kanaopa hi kakichatna tah khat gasei leng na. Ama alunghan, lunghan lou ti ho chu ho be poi. Ahivanga hi kaden, ama hi elat tah a i um louva ahile na, chingthei tah a i um louva ahile. Tekah banga chu Singapore a ga, ipi ti, MRT, LRT ti ho chu. Eiho lang bus banga, idei le, ikikham thei, idei le, ti ho chu hilou ahi na, automatic a ngen ngen ahi ji jeh a kho. Hiti hi kha be hi, kaga puipeh na hi, kakichat dan dan chu, kei phone kaga vet hi chu, chikah lah a chu phone kavet, kanaopa hin, ijui nai, ijui nai tia kaum chu, kadin den hon, kadin khom hon hi ana. Ahile chuphat na hi, phone kavet na kalut chu, ama jong hin adan chu, achom ana vet kah lah a chu na. Achom chu ana jot in tin train khat chu hi ahivanga chu ni kijot hi ana. Kei hi amasang langa kana lut kha. Kanaopa in ijui talou chu, kaning ho na, kajet kavei ho, mi lah chu kahol le le kamu talou. Kalhai doh, pam lang kahol le kamu kit lou, kale lut kit na, kahol le kamu kit lou vin tin. Chuchu kalunggel um pai chu kaden. Kamu louva ahile ipi ti dadem kati chu ajeh chu, train chu kikha hen lang che tale na. Hoilai a chu, ipi ti kanaopa chu tou, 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 tou jing ding ham, ahilouva le mun khat na chu kum kha hen lang le, alona jik he talou chu, ajeh chu kihol hen lang ti ho bang jong le, ama chu mun khat na chu lungdong tah a um ding, mi jong adoh thei lou ding, mi in namin ipi ham, nanu le napa min ipi ham ti ho kadoh jong le asei thei lou ding, ima het lou ding ti ho chu kagel chu, khala kavou jang na pai ta chu, ating le anu le apa jong chu kakichat ta na, i kati tadem tia chu kagel gel jing, kakichat dan dan chu kade. Chomkhat, minute 1, minute 2 kah lah sung ahivanga chu na lunggel tampi kanei man chu, kakichat dan dan chu. Kavangphat in tin khat lang train lang chu kaga lut in tin le kanaopa jong chu na tijat a ana ding chu kade. Ama kiang kati kithing ama chu ana kithing le chu. Mi ho jong chun ana vet vet jing in tin. Cha kipat na chu kanaopa chu katuh det chet e, katuh det chet chet jing in tin. Tema kati jat chu, khat lou chu, kasei banga chu na, kilha suh kha leng. Train chu ana che man hen lang hile na, hoilai a ana kum lha ding ham, ale, mun khat in kum, aban train chu nga jong leng, sopi kinga kibang mong mong talou ni chu. Hai, chu chu he, kakichat le pen thu kagel jong le na, kakichat den den ji, chu kipat na chu phone nung kavet mong mong ji talou na, ama katuh det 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 jing ji, katuh jing ji chu mun tin gam tin a ho. He, mi lah ho hile chun lang khat na thu khat hi ana. Hichu train chu ana che kha tale. Boi mong mong hichu. Mi in aumna dong jong le ahet lou ding, amin a jong asei thei lou, anu le apa min jong asei thei lou na. Ahah dan chu hin police kom gei jing ding hin mun tin chu, camera ho a, akumna hiti a tia chu akihol thu nga lou a le. Sang tah gei ding hin ama kihol ding khat chu hile. Phone choi lou tia kihetona um thei lou hi jeh a chu. Chu chu kei kakichat na pen pen. Kei jong chu chu kibol khel kha leng na. Kaboi thei chu, Pathen lungsetna jal a. Apeh peh hi chu. Minute 3, minute 4 kal kot kihong lou chu train ho chu. Mun tin chu kalhai man ahi chu. Kade, tu kagel jong le kakichat den den hi. Pathen kithao a. Kade, in kanaopa jong hi, kasei dinga tu dung ho banga jong hi. Alen alen hitai, mi lah a hung kivoh jia hile aha jin lha khat ho banga jong chu. Kichat a mam si. Peng a o hi hat nen tin atha jong han, ama hi ahung kitom ting le hen na. Katuh jong hi ji lou chu. Ituh ahilou vanga kho alung ihol le ne lama jong kho. Kakilel khop seh seh jing ji hi, kalel ji mong mong. Iti chu hi, hi ho kahung kisin nau. Ahivanga mi phate ahiuvin. Ting le kapinu khun amaho a company a pat na kho thil ipi ta cha kho offer amu ahile kei eipeh ji chu. Kei eipeh ji ahi chu, kei kache nom a jong le ji chu tama tam ji chu, ei kiche jou louna thei thei mun ho khu hi jin na. Neh le chah ho jong tampi pi man hi jin tin. Kei amasa a chu kache na in tin aban pa a vang hi kakijoh chu, kei kache thei lou di jeh a chu kakijoh na. Hichu them them a jong khu ahin. Pathen jal a tua hi masang toh te dinga chu meidil a kona vangam kilut tabang bang hi. Amaho chu kanaopa hi sin hat he jong le kong kagel hin. Ating le ijol hat hat, ithoh hat na hile alam lam mai chu ama hi. Chu ama alunghan teng le hin na, jong khat vei kum kum le ilunghan na tah tah jong um da lou vai chu. Ihung lunghan thim ahi na hile lunghang cheh cheh ti khu jeh cha chu. Kilunghang thei lou chu ama koma hin ahithei chan a hin nemcha, ilung hi nen sah sah jing ngai na. Ken kagel doh khat hi, kanaopa chunga kakijil doh na khat hi, lungnin na, lungnin lang jong hi. Koiham a lunghang thei lou ding na. Ale ama hi adinmun jal a hi, hiti kha khante ha, lunghan kha khante, iti na lama jong na. Eile hitia hi lungnin jong kipe pe, thu hatah a ho ki um um ji chu. Ahivang, chu bana chun thu khat gasei leng, kalungnop mona jong khat vei le lungnop mona jong um teng teng kapupa. Kapupa jin ahi na chu chunga chu, kapupa hin thil kaina kibol hai in, thil khat kakibol hai. Ale, keiho hi online a na kakikhop jiu ahin. Ale chu chu kadelna lama chu kangchel a thil kakichoh in tin, thil kachoh a kahung le, kahung lhun pai. Kapupa chun a an nehna chu basin a ana koi chu, ana koi lut lai ana kitha jeh a chu kana kihai pai pai na kangchel a thil ho kakoi tum a room a kalut pai a kikhopna chu kajao ta, kajao in tin a kapupa chun alel ji ta chun ahile na chu chunga chu hung lunghang chu. Hiche hi kei bol dinga nakoi ham ti ho khu. Hung lunghang ta chu kot nakha e tia khu kakot an pe chu kalhase dan dan chu, room kot an pe seh seh a jong chu na chan gei mu khat na kalung nom mo kalhase chu. Cha chu kache le tin asei jouse chu kangai. Sopi tah chu lungnom mo tah a kaum. Kot jong kakha talou, jan pung 11 lang gei a kot kakha mong mong talou, kot nakha ji e ati jeh a chu na. Ti sei na, kilhase kakisa na, kot jong kakha talou, lup jong kalup lou, tia chu thepet na katou, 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 katou jeng in tin ahile kapinu chu ache jou a pung 11 val ho amaho pam langa potdoh kit u chu. Kapinu hin in message in tin, kot kikha in lang nom tah in imu tan, lungkim hih in, ajou a chu sir lunghang val a na ti chu ansei hi tu in aphatai anti a le kapinu in chu message in thot jeh a chu kakai. Kapupa nei sen ho, kapupa hung lunghan ho banga chu, tia chu lungnom mo tah a kaum tho cha vang kapinu na. Kei hi ti sei da ngailut o cheng hi na, kaja, ka sei da, kalung, asei ji kahepoi, ngailut o cheng ti ho banga kha le, kei hi ti sei da, ka emotional doh pai ji na. Kapinu jong hitia chu, ngailut tah in ho chu. Iti kakisei, kakilah de ha, kahung kadoh cha, a chu ha, kadoh in tin na. Ale kapupa chu kipah lam lam jing ta chu, ajing lang gei a chu, hitia chu, ama jong hi potdoh in, potdoh ta, hung kile langa hi, ama seh seh hi hung kahisah chu, kot an hon na hi, kot an hon na hi, ka welcome talou chu, kache ta hilou, no kakisa. Kapupa ko, laiya jong kano ji chu. Ka welcome talou ven tin ahile, tia chu kaga ven tin, aloi khat e chu, aloipa ta chun hung in tin, aloipa chu hung masa tia chu bolkhel kakisa peng tin, kei kache tin, aloipa chu ka welcome tin, hai, tia na, ka welcome in tin, ahile. Net hi ho, ne ho na, coffee ho don don cha hina, cha potdoh hona na, hung apotdoh hona hi kapupa hi hung kile in tin, gangchel a car chabi ahai in tin na, car chabi nei hung pe o, atin tin, kaga pe in tin, ahile kot na chu ding ngai chu. Fight bol hite, atin tin, kakhut ache e, kati in tin le. Aho poi, atin tin, tia chu fight kabol, abana chu, nei ngaidam in, atin tin. Jan ha chu, kathusei ho chu, lunghang hih in, nei ngaidam in, atin tin. Henge kati chu. Henge kati ta na. Ale hung kile langa hi sa ho, pipi tampi tah ne dinga hi in chu, pi kei nei ngaidam na dinga ahi, atin tin. Kaden, kakile phat lam leu kit jin a, tia chu ahi, vin ji chu. Amahon jong eisuh lunghang, lung ji lou na. Tia chu ei jong chu kiti sei dam, kicham kim lou chu na. Ibolkhel lou kum jong um ji ding ahi vanga chu. Ipi ti, ipi ti jong leu na, amasa te ta chun kate thei mong mong lou pi. Amasa te chu, adeh deh a kalhun til ho banga na, kapinu aham dan ho, ahinkho man dan ho, a ol ham dan ho na, onem siu siu a kihou dan u le, toh ding atam lou, ima jouse chu, tiu kikhe ji, kilep tou jing. Thil khat kabol jouse chu, alui te chu kageldoh teitei chu. Katohna jouse a chu kageldoh ji. Kapupa jong hin eina dongin, naumna luite nangai ji am eitin tin. Kangai e kati, ama khatvei vei le kangai ji e chu, aphat mo vang uva chu. Kangai ji e katin, nakihou ji uvam tin tin, kahou ji pouve katin tin. Amahon nan ngai uvin tin na tin tin, kahepoi kati chu. Achu. Amasa a kana umna ka inu alui pa a chu na. Nangho a jong hi, Bangkok ho ahung ji uve ati chu, kei kana umna lui chu Bangkok ahi jeh a chu na. Ale, mun khat na kache ji teng le, kal chunga pat na kache, lai hi, lai hi ahi e, Compassvale na lampi u, naumna luite lampi ahi e, tia khu in dai ji chu kapupa khun. Naumna luite nangai em tia khu na, khatvei kum kum le eidoh doh ding ji chu. Khatvei kum jong le nache nom le nache thei ahi. Amaho chun, ichan gei a chu na, phatmo u chu ahet lou chu. Amaho khat hon jong ji ding cha jong tilou ding kiche jong le ti. Ahivang a hi na khatvei kum kum le kanaote ni khu kamu nomna kum um ji chu kahol le le jing ji. Mun khat touvin akisuto kha dem tia banga khu na kana hol hol jing ji inte. Pathen lungsetna tua hi, kanaopa toh kahung kisin hi kum 2 val tan tin na. Ateng le, nahon jong, nei ngailut jal uva teng le, kanaopa na ngailut mong mong hin, na lungset mong mong hin, kei jong nei lungset uvin na. Hiche a chu ken kadalha ding hi, akikhoto ngen ngen ahi in na. Nangho jouse jal jong ahi in, chuteng le kei jong hi ka extend kit u na, katoh be ding tai, katoh be ding, kajo chan gei gei a chu na, iti ham vang chu kasei thei lou, chan gei a dinga chu ka extend uva, kakihouto uva, ateng le, sum jong themkhat kal ding na, ti dinga chu kakihou uvin, kalha lou ho bang chu ahi jong le chun, tu hi 560 ho ahi a na, 600 ho hung, 600 ho kan mu jou dinga ahung um in, ima jouse hi nangho jal ahi e ti kasei nom e, kakipah mong mong in, ateng le YouTube kahin bol ho jong hi na. Keini a, kei dinga jong boring mu, kanaopa dinga jong hi boring mu ahi, ama dinga. Chujeh a hi kapupan aphal ahi pouve. Ati lou va ahile na, lim ho jing jong, akaumna luite ti di chu na, lim jong kikappi ngai lou, alim jong kila ngai lou, a insung jong lim kila ngai lou, hitabang chu hi. Ahivang a tua hi YouTube ti a hi free thei na kakichep thei jong hi na, aphat jal u le, amahon jong kanaopa kasin dan ho, ipi ti le, nahon jong nasei uvin improve na kamu e ti, kei jong kakihet e na, thengsel a kakihet jing, alung jong kichem chep kasa ateng le, akhut atahsa ti ho jong hi na, aman thei lou chu, kei kalhung tina chu ti a content den jong kei a lha thei ji lou hi a na. Tua hi lhai ho, exercise ho kabol le le ji hon in te nei le. Tua Pathen lungset a atahsa, akhut akeng ti ho jouse jong hoisel a ahin manchah thei a na. Hiti chu ahi in kanaopa toh kahung kisin dan hon ho hi. Lekha sim ham ti khu eidong dong jing ji uvin na, lekha ijat chan a sim ham ti khu. Amaho hi a school kaina dan u hile, aneh achah ho, ateng le tu masanga chu progress amu in na. Neh le chah louva le kisuhtheng ding dan, gancha min ho, pahcha min ho, hiche hi ipi ham, ahilouva le lampi jot ding dan na, gari lah a traffic, a eng ahi toh kah a che lou ding, ti ho na, het dinga kilom lom chu a, ajil a, ajil jing u hin. Eiho banga chu lekha textbook a kisim, asim uva tia chu, chihna langa na, jil ahi tapouvin amaho hi, ABC ti ho jong chu en kihil tho ji hin, aman ahet hin, ABC vang hi Z chan a sem thei ahi. Can you say ABC? Say. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. Chan chan na, 1, 2, 3, 10 chan o le. 10, 1, 2, 3, 20. Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Hiti chu ging jong ging ji lou e vang a chu. Hiche ho chu keihon kahil tho jiu ahin na. Ateng le, lekha ho a jong khu, I love my daddy, I love my mama, tia khu na kajih sah jia. Aban, tua bang ka galang apsa he, aban teng le khun na, kan vetsah diu he. Hiche ho tabang hi na. Kal ho hi, amaho in, asem uva louva le rong anu jiu na, hiche ho tabang hi, amaho dinga athupi, athupi chu. Hiche hi, hiche ansan ni a chu na, ken ka pui hi a, bag sunga ahetpeh got uva le, nom lou chu, hiche chu ka eimusah nom in te na, hiche hi. Ahi chu, Eihon thil khat thupi tah, sangtah ga kibol doh tabang bang a kho kigel hi chu, che imusah nom, ka kipapi a thanop dan a, jita bang chu hi jilna ka naopa hi. Amaho kijilna, amaho lekha sim dan chu na. Hiti chu ahin. Le, notebook jong tampi ka chohpeh u a. Cha chu ABC, 1, 2, 3 ti ho hi. Tuan ka sil tho, apple, boy, cat, dog ti ho na. Ateng le ka pinu le ka pupa hin. Khatvei hi ka pupa hi dot chu a. Na chi teng le Yas kipui tan ati ante. Na nop hon a le ka kipui de kati. Na nop hon a le ka kipui de, kho ka sapoi kan sin thei he ka ten ten hile. Ka pupa chu tot ante. Na pui nge nge a le na khut thing uva koima cha na khut thei lou diu. Amai na, mi khut na le lung hang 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 jing ji chu. Adeh sina apa khu khun um in te na. Apa ve na, ve na. Hiche la kho se he. Koima cha he na khut thing uva koima cha khut thei na um lou diu. Koima cha Yas koma um thei lou ding. Na khut pumpi uva na gen thei diu e ta tot in te nu hi chu. Na, na. Nu hen nu, ka cheng tha si. Kipa, kipa, i nui a le na, mo nui nui jing ji sa nung thai po le. E ti chu hen, kha loi loi in kipui tan ti ho sei je va chu, ata ve na jong chu ka pupa jong chun ana sei kha. Ti jong chun kho ka sapoi ka ti le hei va chu a ha ding dan, kimancha ding. Ima jouse ho lang to kipu a kiba na neo kha nong long in kimancha na jouse, ima jouse mo ding a chu, um na ding a chu pa im lo. Ka nao jeng jong hiti ahi vang a hi na, eiho lang a um thei mong mong hi ve ta. Ka sei kit ding a na, ama hi eiho lang hi le, thengsel in, i sei le, eiho lang te khu, mi chu angol le ti va le na, angol a kikoi jing, a chingsen a jong kising lou, kimo lha tabang a khu um a ka gel chu a, ka sei khel le ngaidam na. Atah tah hi amaho tabang, chi tabang jong hi na, eiho in lang a um le hiti hi hilou le chu asam jong bah re thu ding, nen de, adu ding, avon ho ti ti um lou. Ahivang a, amaho hi school kaina ding hijongle, itile, alungthim chu hung kichem talou ding, angol ahi, akihet jing vang a chu na. Hiche lang chu kifocus pi talou ding chu, ahivang a lang a hi ama seh seh lou chu, mi jouse tam a tam chu, school jong tam, school khat na jong mi pha mai mai lou chu, dim jing ji u. Iti chu ahi na, hivang a chu, hichan gei hivang chu anu apa in ading agelpi dan ho na, sum alut na lut chu amaho school kaina ho ding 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 na. Special care, student care. Akhat na, hiti chu ahi jiuvin. Tu jong hi, ga ve na hile, aum jan ho, ipi ti ti jong le, eiho lang toh iti ahile, ahelou ding a chu aching toh jong kilou thei na, ahivang a chu hoisel a ive na le, aum jan ho chu kihedoh thotho ding hi. Chuni kikah hi pao jong pao thei lou, ka lungset jing ta ve. Ahung han, ahung te ding lang ko ka ga gelpi jing te, ka lungset jing dan dan hi, ajeh chu na, mi hi, khatvei kum kum jong le train chung ho hi ama tabang bang ahi, ahan ho, ahan lang khat kamu ji chu ama vang chu hiti long long chu hilou na, achama chu lha thei thei, ka naopa hi achama jong, achanga jong lha, kum lha na lha thei lou ding mi chu o. Ahivang a chu kamu jing a jong le na, ama jong hung hiti hi, hung hi ding, ti ho ka gel a le ka lai a, ka lainat pi masa ji chu. Kei jong ka sei vang a hi, tu ka het lou hel vang a hi, kan dalhah teng le khun, chan ham khat na, na ka lungset, ka lungset ding, ka lung ka gel, gel, gel jing mai thei chu. Ama jong hin la, ka ngai ji te ti chu asei thei lou te, hivang a lungthim a hi na. Agel ji mai thei na. Ahivang chu ipi mi ngai mong mong na chu, anei deh lou ding a ka het. Ahivang chu ipi ti dam ti jong chu ka gel ji hin. Asi anu le apa bou hi, ama chu thu chom hita le na, ken kan dalha a, kei tabang ga te le, kei vang thengsel a ka sei, ka ngailut mong mong jeh a hi na, ka jo jo hi ti ding ahi. Hiti a hi, hoisel a an kisinpi thei lou hi kha le, anu le apa ka lungset jo hi. Tia chu hi. Ama seh seh jong ka lungset hilou, anu le apa jong ka lungset. Aphat jeh louva jong ka lungset. Toh ding, iti sei ding ham, i thu a jong phun lou, ateng le, ol ol a mi seipeh peh te hi jeh a jong hi ka lungset ti set uvin ten na. Amasanga toh ka te ji in ten. Ima jouse hi, ijakai hi, Pathen jal ahi na. Kipa mong mong ne. Ale la, ale le. Ka hung kipat masang hon a chu hung lunghang e na, ahung lunghan na jong chu. Video chu ka on hon ta chu vang chu lunghang e chu. Ti che a lunghan na jong chu ni lha khat na ti jan ha anu hin apa ni ji, apa ni ji chu. pung khat sung sung ti ho beh ho, adinsah chu asei angai ji lou ti ngai le. Amaho hi kipana tah tah ti ding ham jong anei lhingset jou ji lou mai thei u. Keiho hi kadam uva ahile kum lhun lang le khun kahung khom kit diu. India kan jot khom soh kei diu. Kahung kilhon diu. Hiche hi kan kisinpi kit ding ang. Yes. Hey. Min na ngailu thei e, min na lungset thei e kati jeh a, ga nui ji chu. Everyone has you. What you have to say is, ka kipah e. Ka kipah e. Say thank you, guys. Thank you, guys. See you next video. Say, see you next video. Kipa umin, sei ding chet tiang chu kha deilou hina, hivanga nahon nei ngailutna jal uva ima jouse hi, kei jong nei support uve ti hi kahet mong mong jeh chu bol theina jong umlou, anom jong kabol doh hon lou, kasei doh hon lou, hivanga chan geiya hi 16K jong hung lhung jing in a, imacha bol theilou hi, ijakai kanaopa jal jong hi ding ahin na. Ama chunga jong, ima he hi jongle nice, yes, thank you, thank you, yes, welcome, thank. Ama jeh a jong hintin, nangho jal a jong hintin na. Ating le India kapotdoh teng le kanaopa dinga hi na, thil khat ka present got ding ahi. Hiche, ajeh chu, keini dinga jong hung phatchom thei na, nangho jouse jal a jong ahi. Maban in jong neihin support jing uvin lang, neihin tosot jing ding uvin jong na, kahung tao hon se. Please keep supporting my YouTube channel. Kakipah e, ichan chu hitante na. Aban teng jongle video a, Q&A kan bol hon ding ahi na. Hiche chunga jong kho thudoh anei nom a le, community post a kan bol in, aban video teng chu kan bol ding ahin, aban teng le kimuto kit taute, kakipah hon e, damsel sel ute. Bye. Say bye. Bye.